Hello, mga Kapampangers! First vlog of the year. Ayni po, magmukbang tamu pung avocado. So, ayan. Ginayat ku na pu retang avocado ng atlu kasi baka masira la, menibat la pa pu niyan New Year. Metung la pu kareng lucky fruits ku pu niyan 31 ning December. So, yan, ngeni, kenan ku na la kasi pota masira la pu niya, kailangan magisan la bayu la pu masira. Sayang naman, has no pa mu king kamal. Anya yan. Ing kekayu pung Kapampangers, penganan no pu. Deng anak pu kasi e do buri niya. Yaku na mu pu mangan. Ayan, kanyaman na pu, mga Kapampangers. Deta pung bisang mamangan makanyan or biasa man avocado, masustansya la pu din. Metung la pu kareng source na ning pamag-diet. Ayan pu. So, minsanang pamangan pu yun. Hinaluan ku la pung ditak a condensed milk. Ayan, yan. Mangalati la mu pu yan naman, mga ragul. So, tara pu, mangan tamu, mga Kapampangers. Magpaka-healthy ta pu itang banwa ngeni. Deng pa pu sanang e pa mekapag-subscribe king YouTube ku pu. Subaybayan yu na ku mu pu. At mangan tamu rin king gawan ku kekayu, kareng ka-vloggers tamu pu, kaya na mangalati pa. E pa, tiyaga-tiyaga mu pu at sipag tamu pu ing paralan para umulad king bie. Siyempre, e tamu pu mag-rely karing pampaswerte, kailangan abayan ta la pung sipag, tiyaga at possibility keng bie. Laging pu pung positive, laging masaya, at laging pasalamat king malating blessings bibie na ning Apung Ginu. So, ayan pu, mga Kapampangers. Maging blessed tamu pu every day. Wake up every day happy, blessed, and thankful. Yan mu pu ing sikretu king bie para makapag kaya tamu pu king aldo-aldo tang pamamie. Mimingat pu palagi at ayan pu, subscribe and please comment below and share my vlog. Thank you. Marakal pung salamat. Bye-bye.